Ko ia, ko e kole atu kinautolu ʻoku nau fakanofonofo ʻetau tēpile, siʻi ʻave ʻetau fānau ke nau tangutu ha kiʻi tēpile, ko e tuʻu ko ʻetau longoaʻa pē ko e kehekehe pē ke nau siʻi. Ko ia. ʻI he faingamālie ko eni, ʻoku ou fakaʻamu ke talitali kinautolu ʻi he laine ʻo e efiafi ni. Pea ʻoku ou fakaafeʻi heni ʻOku ou fakaafeʻi heni hoa ʻuluaki. Yes. Fakaafeʻi heni ʻa Silomo Filivaʻo, pea pehē kia Liliela ʻAhamana. Let's go! Let's go! Fakaafeʻi ʻa Mone Taika, pea mo Misipa Kafusi. Let's go! Yes! Come on! Come on, boys! Yes! Next one. Our next one is Kefu Tonga and Ata Fifita. Let's go! Come on. Stop it. Tamasiʻi. Tamasiʻi. Let's go! Yes, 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 yes. Our next one. Ioni Filivaʻo and Chrisola Inlay Telepoika. Let's go! Yeah, so no one take it personal. Let's go, bro. Come on, boys. Yes. Yes. Come on, Ioni. Let's go, boys. Yes, yes, yes. DJ. Ko eni, ko e fāmili eni tau fakaʻamu ko ē ke tau sio ki ai. Ko e konga hono ua ʻetau polokalama. Taha kotoa pē meʻa ʻi fale ni. ʻOku fakaafeʻi kimoutolu, ʻo ngata ko e meʻa hake ki ʻolunga, ke tau talitali lelei ʻa e fāmili foʻou ʻo e efiafi ni, Lupi Saimone Tuʻatonga. Let's go! As I come into your presence, past the gates of praise, into your sanctuary, till we're standing face to face. I look upon your countenance, I see the fullness of your holy grace. I can only bow down and sing. You are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, Abba Father. You are worthy of our praise. To you our voice we raise. You are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, Abba Father. You are worthy of our praise, yes, God. To you our lives we raise. You are awesome in this place, mighty God. You want to sing with all your heart, Lamb of God. As I come into your presence, past the gates of past the gates of praise, into your sanctuary, till we're standing face to face. Upon your countenance, I see the fullness of your Mālō ʻaupito. Ko e fakameʻa ke mou pasipasi mai. Mou meʻa sila. Kole pē ke u fakamalumalu atu he talamalu ʻo e fonua pea mo e lotu. Ka tuku ki he motuʻa ko eni ke fakakakato e fatongia ʻo e efiafi. ʻE talitali lelei, loto houngaʻia kimoutolu. ʻA e ongo fāmili, ʻo ʻi hoʻomou meʻa mai ke fakakakato ʻa e fatongia mahuʻinga ʻo e efiafi, ʻo fai fakamālō atu kiate kimoutolu. Ko e kiʻi lave nounou atu pē, ʻo hili pē ko eni, pea ʻoku ou kole ki he faifekau ke fai ʻetau lotu, ʻa e kamata ʻo e ouau ʻo e efiafi ni. Mālō, ke lea malanga. You're sitting down too much, man. You gotta do something. I'm going. What do you want me to do? Mālō. ʻOku te tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau tuʻu mai fale mai ki he ʻAfiona. Ko e Tuʻi koe ʻo langi, ko e Tuʻi koe ʻo māmani. Ko eni ʻa e ʻaho naʻa ke tokonaki, naʻa ke teuteu. ʻOku mau fakatahataha mai ai ki he malumalu ʻo e loto fale ko ē. ʻOku mau kaungā fakamoʻoni mo hoʻo ʻofa. Mau ʻinasi ai he ʻaho fakakoloa ko ē. Ko e ʻaho eni naʻe palani pea fokotuʻutuʻu ʻe Solomone Kaumalu, ongo fāmili, ʻo e ngaahi pīsope, kaeʻumaʻā e kāingalotu. ʻOku ke hanga ʻo ʻomi ha ʻaho lelei, mau kau ai, pea mau fakafetaʻi atu ai ki he ʻAfiona. Mau tuku ʻa e ʻaho tupu ʻa e hongofulu māhina ke mau ʻinasi ai. Neongo hono ʻiʻaki lotoa kimautolu he fokoutua fakamāmani lahi. Mau fakafetaʻi. Fakalālao pē ʻa natula, pea fakaʻatā e fononga. Mau kau fakataha ai he ʻaho ko eni, pea mau fiefia, pea mau fakafetaʻi ai ki he ʻAfiona. Mau lotu atu koeʻuhi ko e loto fale ko eni, ke fakaʻatā ke mau fai ai ʻa e polokalama ko ē. Ko eni ʻa e meʻatokoni kuo teuteu ʻe he ongo fāmili, fakahoungaʻi ʻaki ʻa e siʻi kāinga ʻofa kotoa pē. Mou meʻa mai he ʻaho fakakoloa ko ē. Ko ʻemau lotu ia ka ma tō ʻinasi ai ʻa e ngaahi pīsope, kaeʻumaʻā e ongo meʻa mali ʻa e ʻaho ko ē. Mau ʻinasi ai ʻe kimautolu kotoa pē. Fai ai homau fakafoʻou, ke mau maʻu ivi, mau mālohi. Koeʻuhi pē ko e ngaahi fatongia ʻoku hala mai mei muʻa. Mau lotu kotoa pē ʻa e toenga polokalama ʻo e efiafi ko eni, ke tau kau pē mo e ʻAfiona. Lotu kotoa pē ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e fakamolemole atu, fakamālō atu faifekau koeʻuhi ko e fakakakato ʻa e lotu kamata ʻa e meʻatokoni ʻo e efiafi ni, ko e kole ki he DJ. Te ne ʻomi pē haʻatau ngaahi fasi pea ʻoku ou fakaafeʻi heni kimoutolu kuo maau mai ʻa e meʻatokoni ʻo e efiafi ni. Send mai he efiafi ni ke tau ʻinasi ai. Lolotonga ko ia ʻoku tā mai ʻetau meʻalea, ʻe toki fakatokanga atu ʻa e MC he efiafi ni koeʻuhi ko e ouau ko ia ʻo e keikei. ʻE faingamālie ko eni ʻoku ou kole ki he DJ ʻomi pē haʻatau fasi. Talitali ai koeʻuhi ko e send mai ʻetau meʻatokoni ko ia he efiafi ni. ʻOku ou tui ko e longoaʻa pē koeʻuhi ko ʻetau fānau ʻoku nau hālofia he efiafi ni. DJ, kātaki ʻo ʻomi haʻatau fasi. Mālō. tokoni ʻo e efiafi ni, ʻoku ʻatā pē ʻetau pā. Kimoutolu ko ē ʻoku mou inu lēmani, ko e pā ko e lēmani pē. Ko e meʻa ʻe taha, ʻoku ou tui mahalo ʻoku ʻikai ke maʻu ai, ko e tuku atu ʻo ʻeke ki he ʻouna ko ē ʻo e pā. Mālō. Bishop of the Mormon Church, the counselors, members of your congregation, minister of the Constitutional Church of Tonga in Sydney, Reverend James Kala. His younger brother, who is also a minister of the same congregation out there in South Australia, Reverend Fonosi Kala. The groom's uncle, immediate and extended family. My wife and the bride's, my wife, her family, her sister, Alanoni, and his children. Her brother is Molly and his children. Tisimeli's children. Liviana's children. Immediate and extended family. On behalf of my wife and I, I have the privilege to welcome you all and to thank you for your support, your dedication, your contribution, which make this wedding reception successfully implemented. Today is a remarkable day, a day of unity, a day of uniting two families that have cultural, social, and lifestyle differences into one. A day of happiness. We have just witnessed the newlywed couple's wedding vows under oath in the name of Jesus Christ our Lord and our Savior. Happiness is not our destination. It is only a way of life. Inviting God into your life will help to protect and maintain the integrity and dignity of your relationship in years to come. Inviting God into your life will help to alleviate the pain and the hardship that you may come through in life. Inviting God into your life will lead you to your destination. And that is where you find happiness. Words cannot justify what I feel in my heart. But to convey my love and God's blessing for a beautiful long life in years to come. May you wake up every morning with renewed hopes and great values. Thank you once again from the bottom of my heart for being with us today with a big chat. Mālō. Kole atu ki he kau fefine kotoa pē, ki he fāmili faʻē ʻo e fefine mali ʻo e ʻaho ko eni, mou ʻunuʻunu mai ki hotau fatongia. Ko e kiʻi fatongia ia ʻoku mahuʻinga. Neongo ʻene hanga ʻe fakaʻofa, ʻa e kei fakakakato pē faʻē ʻo e ʻaho fatongia he ʻaho pehē. Mou tātāmaki mai ki heʻetau konga ko ia ke fakahoko. Taimi nounou mei heni ʻoku ʻalu pē taimi pule fale. Ka mou ʻunuʻunu mai ke fakahoko ʻetau ouau ko ia. Ka tau ʻatā. Mālō. Sālote mo e fāmili. Mou ʻunuʻunu mai. Yes. Ko e kole fakamolemole atu ko e soft drink ʻoku ʻi he pā, ʻoku taʻetotongi pē ia. Ka ko koe ʻoku ke fiemaʻu ha inu mei he pā, ko e kole atu hiki pē kau nima ʻoku ʻi ai e kau ngāue ke nau langa mai ʻo ʻoatu hoʻomou inu ki he tēpile ʻoku mou ʻi ai. ʻOku ʻi ai e hala, ko e kole fakamolemole atu kiate kimoutolu. Ko e soft drink ko ē ʻi he pā ʻoku taʻetotongi pē ia. Haʻu pē koe ʻo ʻata ko e hala ʻe taha kapau ko e kapa ko ē ʻi ai ʻoku fatongia haʻu kapa pē 10, ke tau feʻunga pē tautolu ai. Mālō. ʻIlonga moutolu kau fakaafe naʻa mou tōmui mai, kei ʻatā pē ha falaini ke mou meʻa mai. polokalama. Mou kau mai, kau mai, mou kau mai. Mou kātaki ʻo meʻa mai ke ko ia tā pē ke ia ia. Ko e tafaʻaki pē mou ke ʻosi ai. Meʻa mai. Mālō, mālō e tā meʻa. Ia tā pē loto, mālō, mālō. Mālō, mālō e tā meʻa, ko e fakamolemole. ʻEtau polokalama ʻe ʻosi pē. Ka ʻi he taimi tatau pē, tau kei talitali. ʻOku kole ai e faingamālie ki ai ke tuku ke u fakahoko atu e fatongia lea ʻa e tafaʻaki ʻo e Siko Saimone. ʻOku fakatapu eni ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Mafimafi ʻo tau lotolotonga. Pea fakatapu ki he houʻeiki kae ʻumaʻā e matāpule. Fakatapu eni ki he pīsope, kae ʻumaʻā e ongo taulaʻeiki. Pea fakatapu mavahe ki he ongo meʻa mali ʻoku ne hanga ʻo fakatahatahaʻi kitautolu ʻi he efiafi ni. Pea fakakoloa ia. Fakatapu eni ki he tangataʻeiki kae ʻumaʻā e faʻē, ʻa Lupi. Mou laveʻi kotoa pē ko Saimone, ʻoku ʻikai ke ʻi heni ʻene ongo mātuʻa. Ka ko ʻene tofunanga pē motuʻa ko eni tuʻu atu ko eni ʻo lea ko eni. Siʻi tamai pē mo faʻē mai pē ʻa Mone ʻi he motuʻa ko eni. Pea ʻoku ʻi ai e lea ʻoku taka he funga e fonua, ko Taha Masilamea. ʻOku lave koloa e motuʻa ko eni he efiafi ni. ʻOku te masiva lea kita he efiafi ni, ʻe kāinga pea mo e houʻeiki, ʻoku mou meʻa mai he efiafi ni, ʻoku ʻikai ke maʻu ha lea feʻunga. Fai ka fakamālō, mei he tafaʻaki ko eni ʻo Saimone. Ko e tuʻu ko eni ʻoku ma tuʻu fakaliti, ka ko ma feʻunga pē mau pehē pē, ʻo ngata ʻofa ʻi ko e kakai. Leo na ma ʻomai ʻo fakahehema mai e fonua muli. Ia, ʻanefē pea naʻe fakakū, pea naʻe anga fēfē. ʻE faifai ange ma tuku folau mai pē ʻa taulama, ʻe noʻo ʻa homau vaka. ʻO hangē ko ia ko tau mātā ki he efiafi ni. Ko e lea mālie naʻe fai ʻe he ʻEiki ʻanefē, kau ākonga pehē, fānau, ʻi ai hamou meʻakai. Ko e tali, fakalolongo. ʻIkai. ʻAho mo e pō, mo e mau fetakai, ʻe fitu, mau anga mai ai. Hala pē ke mau hala. Ko e mālie ʻa e tuʻutuʻuni naʻe fai, ʻo toe maʻumaʻu atu he loto. Tau ʻaʻau he mataʻu. Moʻoni. ʻOfa he koe. Mālō e teutai. ʻIkai ko lave ʻo manu vaivai, ʻe fāngota kuo fai ʻe Lulutai he efiafi ni. ʻOku ʻikai ke lava he motuʻa ko eni ke fakamāʻopoʻopo pe fatu ʻo maau e mataʻikoloa kuo mamata ai e motuʻa ko eni ʻi he efiafi ko eni. Mo hanga ʻo fakatahatahaʻi kimautolu ke laveʻi pē ʻe faka-Tonga ʻa e inu ʻa loʻimata mai e faʻē, ʻa mai tamai pea mo e fanga tehina. Ko e kiʻi fānau ko eni ʻa e faʻē ʻa Saimone, ko e lahi taha pē motuʻa ko eni. Pea ʻoku tokotaha pē ʻi he fānau ʻe nima. Ko e mali eni ʻe ua ʻi he fāmili ʻoku ou ʻi ai, ʻoku ou lele mai ʻo feʻunga pea mo e mali ko ia. Fakaloloma. Pea ʻoku toe fakamāfana. ʻI he ʻaho ko ē naʻa ku lele mai ai ki heni ke maumau fakaangaanga e mali ko eni ʻa e tamai ko eni. Mau ʻuluaki feʻiloaki pē mo e tangataʻeiki ko eni ʻa e fefine ko eni mali mo Saimone. Siʻi mo ʻene lea ko eni ʻoku tō mai mei tokelau. Siʻi e meʻa ʻoku ou sio ai he meʻa ko eni ko ē ʻoku ou aʻusia. He meʻa ko ē naʻa ku nofo ko ē ʻo fakaʻamu mei ai, ē? Taimi naʻe malimali mai e tangataʻeiki ko eni, ʻoku ou ʻosi koloaʻia ai pē au ia. Pea ʻoku ou lata. Mone, mālō e fili tonu. Ko e fili ia ke fili ha fāmili ko eni ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ko e toe kumi ha koloa, ʻikai. Ko e melino pea mo e ʻofa pea mo e fiefia e ʻEiki kuo ne maʻu he lotolotonga ʻetau moʻui, lolotonga e tuku kitautolu ʻi māmani. Ko e mataʻikoloa ia ʻoku tau lau tāpuaki ai. Kāinga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he efiafi ni. Ko e talanoa ko eni ko ē ki he ongo tangata ʻe ua naʻe faʻi ʻena langa fale. Mou maheni pea mou taukei ai. Naʻe langa e tokotaha ʻi ʻoneʻone, pea langa e tokotaha ʻi he maka. Pea ko e fehuʻi ʻo e efiafi ni, ko fē fale ʻe tuʻuloa? Kole eni ki he ongo mātuʻa mali, mo langa he funga maka. Mo langa ʻia Kalaisi. Koloa ia ʻe tuʻuloa. Pea ʻikai ke kai he ane pea mo e ʻumeʻumea. Pea tolonga ai homo ʻapi. ʻIkai ai ha vātamaki he vahaʻa hala fononga. Ko Kalaisi, ko e makatuʻu ia ʻi he moʻui ʻa e faʻahinga tangata. Lolotonga kuo vaʻe tuʻua kitautolu ʻi he mahaki fakalilifu ko eni ki he funga e fonua. Kae fakafetaʻi pē, ʻoku kei tuʻu holo ʻaki hotau ʻofeina, kei ʻomai pē hotau taimi faingamālie ʻi he fononga ʻoku tau fai ʻi he maama ko eni, ʻo fai ai ʻetau pilikimi. Kae ʻiloange kuo piliote ʻetau moʻui ʻi māmani, ʻau e sino he ko e efu kehe ʻa e moʻui hotau laumālie, meʻa ʻoku fai hoholo mei ai ki hēvani mo e moʻui taʻengata pea taʻengata. Mālō, ʻe lava malanga. Lolotonga ko ia ʻoku tau kei talitali ai pē ki he ouau ʻo e keke, kapau kuo mou maau, pea mou meʻa mai. Pea ka ʻikai, ʻoku kole eni ki he Tāfasi ke ne tuku mai ha ngaahi fasi. Pea ko e kole atu, ʻoku ʻikai ke tapu ke mou kiʻi tuʻu hake ʻo kiʻi futefute. Ngaahi ko kiʻi ʻuhoʻuha tuʻa, ko ia. Kiʻi ngaungaue. Kole fakamolemole pē kau kiʻi uiui atu ki he tafaʻaki ʻo e faʻē ʻa e fefine mali ʻo e ʻaho. Mo ʻunuʻunu mai muʻa ke fai hotau fatongia. ʻIkai ke fiemaʻu ke tali e matanga ko e ʻuhinga ko ʻetau kiʻi. fatongia, mou ʻunuʻunu mai pē muʻa, fakamolemole. Tau tauhi pē vavevave, mo e ʻuhinga ko e taimi ʻa e ʻapi. ʻE fakaʻatu pē siʻi kakai. Mālō, mou ʻi hena mou ʻunu mai leva vave taha. ʻIkai, ʻikai ke u tuʻu pē ʻo ui hala taha he te tau mā. Mou ʻunu mai, ʻunu mai, ʻunu mai leva. pē taukeke. Ko fē ʻo meʻa Malita, Tatimoka mo meʻa ki he ke fakakakato mo fatongia ki hoʻo mokeke ʻo e ʻaho. Tofi hoʻo mokeke, ka mau ʻatā ke hoko atu e fatongia hoko mai. Mālō. Ongo meʻa mali ke maʻu mo ke mokeke. Ko ia, ko ia. Tofi ʻo mokeke, ʻo meʻa mali ʻo e ʻaho. Pasipasi, pasipasi ena. ʻO mālō, ʻo mālō pasipasi. Ko lona kuna ʻuluaki taukeke. Ko e lea ki he kau faʻē, ki he ngaahi faʻē kotoa pē ʻoku meʻa mai ke fakahoko e fatongia ko ena ki he keke kuo teu mai he ʻaho ko eni ka tau ʻatā leva ki he fatongia ko ia. Pasipasi, pasipasi ki he keke ʻa e meʻa mali. Kole ke u hūfanga he ngaahi tala ʻaʻapa kotoa pē. ʻOku taau ke takua he malaʻe ko eni, ʻo e ʻaho ko eni mo Noanga. Kae ʻatā muʻa moʻoku, kiʻi faʻē taha ʻiloa ʻo e ʻaho ko eni, ke fakahoko atu homau kiʻi fatongia tuʻa pē ki homau kiʻi ʻuhiki ko eni kuo ne mavahe atu mei he ʻolunga kaliloa homau fanga kiʻi uma, ke falala ki ha tokotaha kuo ui mei he ʻOtua. Pea neongo ʻemau masiva ke maʻu ha kiʻi foʻi paʻapaʻa ko e ʻuhinga ko e ʻaho, ka heʻikai ke tuku homau fatongia, ke tuku e vaka ka fai haʻamau kakau. Ko e kiʻi fakalaulaunoa eni ki ho ʻaho Lu. Pea ko hoʻo kiʻi keke eni kuo teuteu pē ke ʻoatu ko e fakalāngilangi ho kakai. Ko ia ai ko e tumuʻaki hoʻo keke ʻoku foaki ia. Kole atu ki he ongo ua ko eni, ki he ongo meʻa mali ʻo e ʻaho, fakamolemole. Mou kiʻi lama mai ʻo ʻaha mo kiʻi tā he mau kiʻi foʻi keke. Neongo pē ʻene matakovi ka mou ʻomai pē ʻaha mo tā. Mou ʻomai pē ʻo ʻaha mo kiʻi tā ʻi he ʻi ai pē hono fakamanatu. Kiʻi lea ko eni ʻoku hoko. Mou ʻomai, fakamolemole. Ko e kiʻi foʻi peke pē naʻe taʻo. Ka naʻe taʻo ia mei he ʻotu motu Hahake. Pea ko ia ʻe mata fakaʻofoʻofa pehē ai. Ko e mau kauaha mai ē mo ia mei he Hahake, ʻotu motu Lalo. Ko ia ai, ko e tumuʻaki ʻo e kete mali ʻa taha ni ko Lupi. Lupi, kuo foaki ia ke fakalāngilangiʻi ʻa hoʻo meʻi tangataʻeiki. Lōpasi, ʻIka Hihifo, Malupoʻi. Tauhi e keke ko eni ki hoʻo meʻi tangataʻeiki, tumuʻaki ʻo e keke. Ka ko e koloa hiki, ko e falaua noa. ʻAofi ange fā Tuvalu pe ko e launima. Pe ko e hikiʻanga ʻo e keke ko e fā Tuvalu, fihu fā Tuvalu. Ka mo hono meʻa papālangi, ko hono fungani. Tauhi kātoa e koloa mo e keke ko ena ki he ʻeiki maama ʻo Lupi, ko e fakalāngilangi. Mālō. Ko e keke hono ua, ʻoku tauhi ia ko e fakalāngilangi ki he faifekau naʻa ne fai e kovinānite ʻo e ʻaho ni. Te u foaki ia ki he faifekau naʻe tō fatongia he ʻaho ni, pea tauhi mo hono koloa hiki. Ko e fala 15. ʻAofi ko e Puatanga Tokaua Noa. Pea ko e keke ʻoku hiki ʻaki ia ʻa e fihu 15. Pea mo hono meʻa papālangi, ko hono fungani. Tauhi atu ena ki he faifekau ko ia. Vela ki ai, vela ki ai. ʻAi. Ea, peke ki ka hoto ki vaka. Ko e keke hono tolu. ʻOku fakalaulaunoa ia ki he faifekau naʻa ne tauhi fakalaumālie e kaunanga ni ʻi he vahaʻa fononga faingataʻa ʻo e hala talavou. Pea foaki ʻa e kiʻi lau pisi ko ia e keke hono tolu maʻa e faifekau ʻa Lupi Fonua Sikali. Ko hono koloa hiki ko e fala 15. Ko e ʻaofi ko e Fuatanga Tokaua Noa. Pea mo hono fihu ko e fihu fute 20. Pea mo hono meʻa papālangi ko hono fungani. Tauhi atu ena ki he faifekau ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke ngata pē heʻene ʻeiki heʻene faifekau. Ka ko e fānau ena ia ʻo Maumiki Tangaʻeiki, Tupousikali, ʻo Loʻua mo Tonga. Mālō, tau ʻi, tau ʻi, tau ʻi, tau ʻi, tau ʻi, tau ʻi. Ko e keke ʻoku mou meʻa mai pē ki ai, ko e keke ia maʻau pea mo au. Ke tau siʻi aʻu pē ki he keke ʻa ko e keke mali ʻo e ʻaho. Meʻa fakaʻosi. Ko e mohenga foaki pea mo e vala mali ʻo Lupi. ʻOku foaki ia maʻa e faʻē Fāʻeleiki Tonga. Ko e sila, ko e paʻanga 5000. Pea ʻoku foaki ia ki he tamasiʻi mali ke ne tauhi. Tamasiʻi mali, ko e tauhi ena ke ʻave ki Tonga ki he faʻē. ʻApongipongi pē te u ʻalu atu ʻo fakasio kuo ʻosi taaʻi ʻe Western Union. Ko ena ko e koloa foaki ko e paʻanga 5000. ʻIkai toe ʻave ha laʻi loupakau ki Tonga mo laʻi ngatu. Felea ai. ʻAve pē temali he ʻaonga. Kole pē ke fakakakato atu hoku fatongia. Kau toki nofo ki lalo ko ia. Ko e kau laʻeki ʻo e ʻaho ko eni. Ka mahuʻinga maʻu pē ke toʻo fatongia ko e fanga uike ke fai haku kiʻi lea tātuku, pea nau mavahe atu meiate au. Ko e kiʻi lea te u toʻo mai he ʻaho ko eni. Kau faifekau, kau fanongo, kāinga Tonga. Ko ha kiʻi fakaʻānaua ʻa faʻē fakaʻofa. Pea naʻe pehē lea ʻa e faʻē ko eni. ʻOiauē, tā e tā, pea tapa e tapa. Kae tau makulukulu pē siʻoku loʻimata. Ko e lea eni ʻoku ʻalu hake mei loto. ʻOku fonu he kafo. Ka naʻe ʻikai ʻuhinga ʻa e faʻē ko eni ʻoku kafo. Ka naʻe ʻuhinga faʻē ko eni ʻoku ikuna ʻa ʻene ngāue naʻe fai, ki he kiʻi talanoa siʻi te u fai, neongo ʻe fai ʻeku kiʻi talanoa kau faifekau, tuku mai pē ha kiʻi miniti ʻe ua, kae fai ʻeku talanoa, kae mahuʻinga mālie ʻeku fakalaunoa ki hoku hiki. Tokua naʻe ʻi ai ha kiʻi fefine masiva. Ka ko ʻene meʻa pē naʻe fai ko e nofo holo pē he matātahi ʻo tali pē ha mofisi, ha meʻa he tahi ke moʻui ai. Ka naʻe ʻi ai ʻene kiʻi pusiaki, ko ha kiʻi fonu. Ka naʻe fakahingoa ʻe he fineʻeiki ko eni ʻene kiʻi fonu ko Loli. ʻAho ʻe taha, ʻalu atu ʻa e fineʻeiki ke fakakakau ʻa Loli, ko ʻene meʻa fai ko e tukuange ke tātāfate he fanga. Pea hanga mai ia, vakai atu kuo puli ʻa Loli. Pea tangi e faʻē ko eni, ko e taʻu ʻe fiha ʻene tauhi ʻa Loli. Pea ko e aʻu ē ki he taimi ni, ko hono kiʻi feʻao, kuo puli ʻa Loli ʻo mole. Pea fai pē ʻene lue he matātahi, ʻikai ke foʻi hono kumi. Faifai ange pē kuo ʻalu atu, ʻi ai e kiʻi vaʻa muli he fanga, ʻoku siʻi tokotokoto ʻa Loli, kuo mate he helaʻia. Tā ko ē ko e mate he fiekaia. Haʻu leva faʻē ko eni, talaki e lova e fanga fonu e fonua. Ko koe kotoa pē ʻoku ʻi ai haʻo fonu, ʻe fai e lova ʻa e fanga fonu ki he moʻunga. Haʻu e fefine ko eni, ʻai e teu ʻa Loli ke kau he lova e fanga fonu ki he moʻunga. Pea fai e lova kau faifekau kau fanongo. Ngali fakaʻuli ʻeku kiʻi talanoa, ka ko e kiʻi talanoa fakalototo ki he tama ko eni. Tuʻu e lova pea tāpā e fanga pea lova ka lova. ʻAlu e fanga fonu, ko e kaka ki he moʻunga. Tō mai, tō mai, tō mai e fanga fonu ʻenau, ʻikai ke nau lava ke kaka. Kae totolo pē kiʻi faʻē ko eni he tafaʻaki, mo e ui, Loli! Ko e moʻunga ena ʻoku hā mai. Lova pē ia. Naʻe fanongo ʻa Loli ki he kiʻi taumoni hono tauhi. Pea neongo ʻene helaʻia, ʻosi hono ivi, ka ʻoku ongo e lea fakalototoʻa ko eni. ʻAlu, ko e moʻunga ena ʻoku hā mai. Fai e feinga ʻa Loli, ʻosi kotoa e fanga fonu ʻikai ke nau aʻu ki he moʻunga. Kae siʻi koto atu pē ʻa Loli ʻo aʻu ki he tumutumu ʻo e moʻunga. Lōpei, ʻoku ʻi ai e kiʻi lea ʻoku pehē, ko e kolosi ena ʻoku hā mai. Longo ki ai. Ko e moʻunga ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia hoʻo ngaahi faʻē masiva maʻu atu. Ko e kiʻi lea pē ko eni ʻoku ou ʻoatu. Ko e moʻunga ena. Sio pē ki ai. Kuo mau nofo mautolu ʻi ʻapi. Kuo ke ʻalu koe he lakanga foʻou. Ko e moʻunga ena ʻoku hā mai. Lova pē ki ai. He ko Sīsū ena ʻoku ne ʻi ai ke ne talitali koe ʻi he fononga ʻoku fai. Leveleva malanga ko Takapa. meʻa naʻe muʻomuʻa atu ko e kiʻi meʻa fakamālohi, ʻai kau ni mau ngaahi polokalama. Kau ki te ma. Ko eni kuo tā pē ʻa malaʻe, kau fakafetaʻi, lava mai e kiʻi fakalevela. Ko e hā ko ia, ko eni ʻoku tuʻu holoaki pē ʻa Peito, fakakakato e ngaahi fatongia. Sai, fakamālō atu kuo lava e ngaahi polokalama lahi e efiafi ni. Ka ko e kole fakamolemole atu lolotonga ko hoʻo meʻa ʻi hoʻo meʻaʻanga kuo tufa atu ʻetau meʻatokoni he efiafi ni, maʻumaʻu lelei pē. Kei toe lahi ʻetau ngaahi ouau, ngaahi tauʻolunga, ngaahi polokalama he efiafi ni, pea ko e kole fakamolemole atu he ʻikai ke tau toe tatali, ʻoku ʻi ai e taimi ʻa e fale ni, ʻi he faingamālie ko eni ʻoku ou tui, te u foaki atu e ongo meʻa mali ko ia ʻi he efiafi ni. Na kātaki mai ki loto ki he dance floor, ʻe tā ʻena fasi ke na hulahula ai. Pea ʻoku ou tui pē Mone pea mo Lupi, ko e fakaʻamu ia ʻa e pīsope pea mo e kau taulaʻeiki ʻo e efiafi ni, ko e fasi ko ia te mo tauʻolunga ai, pea ko e feituʻu pē ia te mo fiefia ai ko Saione pē. Pea ko ia e faingamālie ko eni ʻoku ou fakaafeʻi e ongo meʻa mali ko ia ʻo e efiafi ni, lolotonga ko ia e maʻu ʻetau meʻatokoni ke mo kātaki meʻa mai ki loto, taʻofi pē hoʻomo maʻu meʻatokoni ka mo ko ʻilo ko Mone kuo ʻosi fakaʻamu ʻe Mone ke te fai mo tau fale ʻi Peleti. Mone kātaki fakaafeʻi koe kātaki meʻa mai ki loto, ka mo hoa. Ka ko e fasi ko ena ʻoku ʻatu fakataha ia pea mo homau ngaahi loto kotoa. ʻE ʻikai ke mau toe sio kia kimoua ʻi ha toe fale, night club pe ko e pub pe ko e hā. Saione pē ke mou fiefia ai. Fakapē ʻetau pasipasi. Pasipasi mai ko hino ongo meʻa mali ʻo e efiafi ni. Hangē ko e fakaʻamu ko ia ʻa e pīsope. Ko e first time eni ne sio ki he ʻoua ʻi he efiafi ni. Sāpate sio ki he ʻoua ʻi Saione. Kimoutolu ʻoku fie kau fakataha pea mo e ongo fāmili ʻo e efiafi ni, faingamālie ko eni fakaʻatā kia kimoutolu. ʻO lava atu kau fakataha. Ka mahino ʻoku hounga kiate kitautolu e popo ʻo e moʻui ʻo e Haʻu fāmili ʻo e efiafi ni. Pea ko e taimi ʻoku fakaafeʻi ai ʻa e pīsope pea ki he muʻomuʻa. Kātaki ʻo meʻa mai ki he dance floor. Kau fakataha pea mo e fāmili ʻo e efiafi ni. Kimoutolu kotoa pē ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Fakaʻatā e dance floor kiate kimoutolu, kau fakataha. Kimoutolu, mo e teketeke ki hoʻo faʻa fāmili ʻo e efiafi ni. Ko e fakaafeʻi pīsope, kātaki ʻo meʻa mai, pehē ki hoʻo hoa ʻofaʻanga, kau fakataha. Fakaʻatā ki hoʻo mātuʻa, kau he fiefia, ko e efiafi ʻo e fiefia. Fakaafeʻi heni ʻa Tēvita pea mo Sālote, fakamolemole mo kau fakataha pē ʻi he faʻa fāmili ʻo e efiafi ni, fiefia. ʻOku ʻi muʻa ʻo e efiafi ni, ʻikai toe foki mai. Tau tala pē ngaahi meʻa kotoa ki heʻetau fānau. Ko e ʻaho eni hono tukuange. Fakaafeʻi Tēvita, kātaki ʻo meʻa mai. Maʻu ai leva koe hoʻo tō mai. Kau fakataha pea mo Sālote. ʻOku ʻi fē kau laine ko ia ʻo e efiafi ni? Haʻu ko koto loto. Kapau ko e fuofua taimi eni hoʻo kau he huluhula, ko e ʻaho pē eni ʻe kamata pea mo e fakaʻosi. Kātaki mo meʻa mai ki loto. Haʻu mo e kau laine. Kau fakataha. Lolotonga ko ia ʻetau talitali, ʻe tā atu pē ʻe he DJ ʻa e ngaahi fasi. Pea ʻikai ke ngata ai, kimoutolu ko ia ʻoku mou fakameʻite ʻi he ʻaho ni, mou kātaki, teuteu leva ki heʻetau ngaahi tauʻolunga. Pea ʻoku ou tui ʻoku hangē ko e polokalama ko ia kuo ʻosi ʻomi ki he DJ, mou kātaki ke tau muimui pē ki ai. Kimoutolu ʻoku ʻi ai hoʻomou tauʻolunga kuo maau ia, mou kātaki ʻo fakaaʻu mai ki he DJ ke ne hanga ʻo fakahoko atu. Koeʻuhi ko ʻetau taimi ko ia ʻi he ʻapi ni, ʻoku ʻikai ke lōloa, ka ʻoku ou fakaʻamu pē, ko e hā e kiʻi taimi kuo ʻomi, faingamālie mo kitautolu ke tau ngāueʻanga ʻaki. Mālō. Kātaki fakamolemole pē ko eni fakaaʻu mai mei he ʻouna ko ia ʻo e ʻapi ni. Kimoutolu ko ē ʻoku ʻi tuʻa, ʻoku teʻeki ke maʻu haʻamou meʻatokoni. Koeʻuhi ʻoku lahi e teuteu ʻo e efiafi ni, pea ʻoku nau tatali mai pē mei he feituʻu ʻo e tapu. Ke mou kātaki ʻo meʻa ʻi he tēpile ka tufa mai ke fakaʻaongaʻi ʻa e meʻatokoni ʻo e efiafi ni. Ko e kole atu kimoutolu, ʻikai ke ngata ai, kuo ʻomai e kole koeʻuhi ko ʻetau fānau. ʻOku lahi e ngaahi meʻa ʻi tuʻa, ʻoku pau pē ke nau tautau pē maau. Koeʻuhi ko e, ka ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻe hoko, ʻe ʻomi e ngaahi moʻua ko ia kiate kitautolu. Ko e kole atu ʻetau fānau, ka ko e kole ka ko e ngaahi meʻa ʻetau fānau, ka ʻikai ke ngata ai, ko kimoutolu teʻeki ke aʻu atu haʻamou meʻatokoni he efiafi ni. ʻOku tatali mai mei he tapu ʻa e fānau kuki ʻo e efiafi ni ke fakaaʻu mai kiate kimoutolu. ʻOmi ko e fakamole ʻa e ongo meʻa mali he efiafi ni, lahi atu ko e teu ia. ʻI ai ha fāmili teʻeki ke nau maʻu meʻatokoni ka nau kei lele mai he hala, kole atu ke nau tafoki foki, ke nau tōmui mai kinautolu. Ko ia ʻoku ou kole atu ke mou aʻu mai pē, ʻe toe lahi pē e teu ʻo e efiafi ni. Mālō. Mou kātaki ʻo nofoʻi hake e ngaahi tēpile ke fakaʻaongaʻi e ʻofa. Kiʻi tangane pē teu ʻa e mātuʻa. Kuo nau foki hana kataha. Mālō, tau tonu. Fakahoko atu ki hē ke toe lahi pē. ʻIo, ko e tuku atu ko ua, ʻa, mai na me ka tama ko e toe maʻu meʻatokoni, ka. Ua. Ko ʻi tuʻa fale ni, ke ua meʻatokoni. tā Pastor ʻolunga e taʻahine mali, ko ena kuo ʻosi maau mai ia tafaʻaki. Kātaki pē ko e moʻoni ni, fakasiosio, fakasiosio, ko e nofo totonu. Mau tai fē ʻalu, ʻi fasi ke mo pavae. Kole ke u fakamalumalu atu e talaʻapa. Ko e tala fatongia kotoa pē ʻo e fonua, lotu, kae fakahoko atu e kiʻi fakalaulau pisi e kiʻi fefine mali ʻo e ʻaho ko eni. ʻE Lupi, ko hoʻo taʻalunga fakaʻosi ena ʻi he malaʻe ʻo e taʻalunga ka mau mamata. Pea neongo ʻemau masiva, mau fiefia pē ke ke kiʻi taʻalunga mai, kiʻi faiva mai ka mau mamata atu. ʻIkai te ke hanga ʻo lanu ʻo meʻa ʻi Lupi, naʻa ku ʻohovale pē ko e pongi au ʻapongipongi. ʻIkai ke u toe sio ki haʻo taʻalunga. Ko e tekiteki ʻo Lupe ko e vala 4000. Ko e kole atu Lupi. Tekiteki ko ena. ʻAnga atu ia ki he ʻaho hoʻo fononga. He ko e kovinānite kuo ke fili ai ʻaho ni. Taha mau fasi ka mau faiva, he ko mau haʻu mei motu ka mau koko toutai. Tau mai. ʻAi mai ha mau fasi. Fēfē ʻalu mai ka mau ʻalu. Ko mau faiva ia ʻaʻu ki lalo Makafasi mo Kenutu mo e ʻOtu. Taʻaki mai ika maka mo ika. Kotoa pē ʻo e feituʻu ko ia. Taha mau fasi ka mau faiva. Ko e kau tui teina ʻo vale ko e toe momoko e tautaunga. ʻIo. Ko e kiʻi tuʻunga la, taʻalunga ena kuo ʻaoa ʻo e finemātuʻa ke siʻi taʻalunga ai pē ai ʻemau kiʻi tama. Viliami, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu he ʻaho ni. ʻE fakafofonga atu ke fiefia homau loto. Hoʻo lava mai ki he kiʻi kātoanga ko eni. Hangē pē ko ʻemau mamata ki he ngaahi fofonga ʻo ena ʻoku tau tuʻu ai. Kiʻi tuʻunga ena ʻalu ke fali kia Kopeito. ʻIa. Ko e laulau noa pē. Fānau mo e fanga mokopuna ʻo Sālote. Ki he fānau mo e fanga mokopuna ʻo Siale. Tā ka mau faiva. Taimani Pipo, tuʻu ʻo tuʻu maʻu kau kiʻi talanoa. Ko e tuʻutuʻuni mei he fale, ko e dance floor, toko 20 pē ke tulā fale. Fakamolemole ke tau talangofua naʻa tuli muʻa tautolu teʻeki ai ke ʻukai. ʻOfa mai. ʻAi pē toko 20 naʻa tuli tautolu. ʻIo. Ko e kau mamaʻu ko e ua ta atu. Ko e tālunga ko ena, ko e tālunga ena ʻe fakalea atu e koloke. Ko e tālunga ena ʻa Pisileni, ko ʻene mole atu mei he fānau ʻa Lepeni, ko e lahi ʻa mautolu. Ka neongo e mole ʻa e tuʻunga, kae fakamoʻui pē he fānau he ʻaho ni, ha fai fatongia. Tulou, tulou, tulou. Ka tulou ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Ke u kole ke u hūfanga ai he tala fakatapu kakato ʻo e fonua mo e lotu. Kae tuku muʻa ke u puke e faingamālie ko eni ke fakakakato atu ai e kiʻi fatongia tuʻa ko eni. Teʻeki ke fakakakato e kiʻi fatongia, ʻoku ou tomuʻa fakamolemole atu ki he taʻahine mali ʻo e ʻaho ko eni. Pehē ki heʻene fanga faʻē, ʻAlanoni pea mo Sālote. Tuku pē ke mau hūfanga atu he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke fai pē ha kiʻi lea tuʻu atu ʻi he pangai ko eni. Neongo ʻoku te laveʻi, ko kita, pea mo e fānau ʻa Tisileli Kaufusi pea mo e fanga mokopuna, ʻoku ʻikai ngofua ʻemau lea tuʻu ʻi he pangai ko eni. Ka neongo ia, tuku pē muʻa ʻAlanoni ke u fakakakato atu ai e fatongia ʻo e kiʻi fānau ko eni. Ko e fatongia ko eni, ko e tauʻolunga māfana. Taʻahine Lupi, ʻa e fānau ʻa Tisileli Kaufusi pea mo ʻAneʻata Kaufusi, neongo kuo na mamaʻo atu. Ka ʻoku ʻi heni ʻa Viliami, pea mo Koloke, pea mo Sālesi, pea mo e toenga e fanga mokopuna, ke fai atu pē, Taʻahine Lupi, ha fai fatongia kiate koe. Fakaʻamu ange ʻe homau loto naʻa mau lava ʻo fai kapakau, ke ʻomi e nāunau ʻo e vavā pea mo e ʻataʻā ke fakahoko atu ʻaki ʻa e fatongia ko eni. Ka neongo ia, tuku pē muʻa ke mau hūfanga atu ʻi he koloa tāpuaki ʻo e ʻaho ko eni, ne fai ʻaki e faʻu homo fāmili, ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke fakakakato ʻaki homau fatongia. ʻIkai ha meʻa ia ʻe moʻua, ʻikai ha meʻa ia ʻe maʻu. ʻE Viliami pea mo e fanga tehina, pea mo Koloke pea mo e fanga tehina, ke fakakakato ʻaki ha fie fai fatongia he efiafi ko eni, Taʻahine Lupi, kiate koe. Ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga e fānau pea mo e fanga mokopuna ʻa Tisieli Kaufusi pea mo ʻAneʻata, ko e paʻanga ʻe 2000. Kole atu Taʻahine Lupi, ke ke meʻa mai ʻo maʻu atu e tekiteki ko eni, heiʻilo naʻa ʻaonga atu kiate koe, pea mo ho husepāniti, pea mo e faʻu fāmili foʻou ʻo e ʻaho ko eni, tuʻa ʻofa atu. Ka ʻoku ʻikai feʻunga Lupi, ʻoatu ai pē mo Koloke ʻo fōseila atu. ʻE fakalahi ʻaki e fatongia. ʻOfa atu. Kole atu ke toe fakatokanga atu pē muʻa ʻa e lao ko ia ʻa e ʻapi ni. ʻOku fiemaʻu ko e toko 20 pē ʻoku ʻi he dance floor. Fakamolemole atu ki he mātanga, tau tauhi pē muʻa e lao ʻa e ʻapi ni. Ko e toe fakatokanga mai pē ko e ʻilo ʻoku tau fie tauʻolunga kotoa pē. Moutolu pē ʻoku mou lava atu ʻo fakapale, lau pē pē kapau ko e fika 20 koe pea ke fakapale pē, pea toenga mou kātaki ʻo meʻa mai ko hoʻomou meʻaʻanga. Moutolu ʻoku ʻi ai hoʻomou ngaahi fakameʻite he efiafi ni, mou kātaki ʻo hokohoko mai ai pē he taimi ni. Fiemaʻu ʻe he MC he efiafi ni. Ko koe pē ʻoku ʻi ai haʻo fakameʻite, kātaki hokohoko mai, ʻikai ke tau toe fakapolokalama ange ko e meʻa ko ia kuo tau seni mai. Kātaki ko maʻu pē pea ke meʻa mai. Fakahoko mai ki he MC ke hoko ai pē koe ka tau hokohoko atu. Mālō. Lolotonga ʻetau talitali ki he ngaahi fakameʻite, ʻo kapau kei toe fakameʻite. Pea talitali mai ai e ongo meʻa mali, ʻe fai haʻamo kiʻi lea. Kiʻi fānau ena mo e fanga mokopuna ʻo Livela. Kāinga Tonga, fakamolemole pē kau talanoa ki he kiʻi fakafolau ko ena mei ʻuta mamaʻo, mei Tura, ki ai ki tehina siʻisiʻi ʻa e ongo ʻotua. Taʻe lava mai au ʻeni hangē ko e fale ʻanenai. Ko ena fakaaʻu mai ʻene kiʻi tālunga. Ko e fala 15 pe ko hono ʻaofi ko e launima pe ko e fā tuvalu. Tekiteki ko e paʻanga 1000. Kātoa, kātoa ena. Lupi. Ko e ʻofa ena mei he taha ʻo e ngaahi tehina. Te mau tangi ʻaloʻi-mata pē mo aoao, tufitufi, mo say goodbye kiate koe. ʻAki pē ʻosi e singalemali ʻe taha ʻoku mau ala lava. Taha fasi. Kae tālunga Livela mo ʻene kiʻi fānau, nau lava mai ko e fakafofonga. Mālō e ngāue. Launima, ʻofa atu ke tau launima. Kole atu kia Lupi. Lava hifo tō e tekiteki pēpē naʻa tō. Tō e tekiteki pēpē naʻa tō pē toe homo mai ʻa he ʻohu ʻoku kātoa. Tō leva, tō, ko ia. Mālō, ke siʻi aʻu atu e ʻofa ʻa Livela mo hono fanga kiʻi mokopuna mo Lile. ʻIo. Taha e fasi suli kae faiva kau leka ʻi loto. Ko e fanga kiʻi kau leka pupu ena fala. Fakafetaʻi ngāue ko e fakafetaʻi māʻolunga, mālō ʻaupito siʻi tālunga mei Militula e tehina ko ia mo e fanga mokopuna. Ko ʻena tauhi e meʻa ko ena ki tuʻa Lupi. ʻIo, tauhi atu ena ki he feituʻu ʻoku tauhi ai ko e meʻa ia Lupi. Ko e Laʻu Paʻi. Mālō, mālō siʻi ngāue ia. Mālō. Maʻu pē tālunga hoko mai, hoko mai. ʻI fakatulou atu pē kātoanga ʻeiki ʻo e ʻaho ko eni. Ko e fakamolemole atu tangataʻeiki pīsope, kae ʻumaʻā e ongo meʻa mali ʻi he houa ko eni. Tuku muʻa e kiʻi faingamālie ko eni ke fai ha kiʻi fakamālō. Koeʻuhi ko e mahuʻinga e ʻaho ko eni, ʻoku ou tuʻu pē ai ke u fakafofongaʻi atu ha fakamālō siʻi fāmili tamai Lupi. Hangē ko e mali Tuēnoa, motuʻa ʻoku taʻokete ko eni. Meʻite pē siʻo fanga faʻē, ʻo fokoutua pē. Ka tuku pē muʻa ke fai atu ha fakamālō, ke fakafofongaʻi atu ʻa e toenga ʻo fanga tuongaʻane, kae ʻumaʻā siʻo fanga tokoua, Franke kae ʻumaʻā Tapu, Mesieli kae ʻumaʻā Viel, Laki kae ʻumaʻā Kal, pehē kia Masiko Maui. Nautolu ʻikai ke nau aʻu mai ʻi he ʻaho ko eni, ʻoku ou tui fakapapau ʻoku ʻi heni pē honau loto, kae ʻumaʻā ʻenau fakakaukau, tukulotoʻi mai pē he ʻaho ko eni. Taimi tatau pē ʻoku ou toe fakafofongaʻi atu ai pē siʻi kāinga Tonga mei he fakatonga. ʻI kolo tukuʻuta taʻeʻiloa, fai ai ʻetau fakapaea ki he fonua muli ko eni naʻa tau ō ʻo nofo ai. Ka ʻoku ou tuʻu pē ke haʻo atu ai pē ia he kiʻi lea ʻo e houa ko eni, ʻa e fakamālō mo e loto houngaʻia moʻoni. Mei loto e fanga tuongaʻane kae ʻumaʻā siʻi fanga tokoua ko eni, kae ʻumaʻā e fāmili Tēvita, nautolu ʻi muli, nautolu ʻi Tonga ni, nau ʻofa lahi mai nautolu. Lupi, ko koe foki ko e pele ʻofaʻanga ko ē loto fale, pea ʻoku ou tui pē ʻoku ʻikai ke meaʻi ia. Ka ʻoku hanga ʻe he hingoa ke fakakoloa ki koe, ʻo ʻai koe ke ke makehe. Tokotaha naʻe fakahingoa koe ki ai, ko e tokotaha naʻe makehe he loto fale ʻo e fāmili. Fefine naʻe fofonga fiefia, naʻe matakāinga, naʻe tauhi hono ngaahi vahaʻangatae he loto fale ʻo e fāmili. Ke Monū ia kuo afe mai tangata ʻa e ʻOtua, tangata ko Saimone. Fili koe ke hoko ko hono fā. Mau tui taʻe toe veiveiua. ʻIkai ke toe ʻi ai ha lelei ʻe tuku. ʻAlanoni kau maʻa Sālote mo e siʻi ngaahi faʻē. Tēvita kau maʻa siʻi ngaahi tamai. ʻA hono tuki mo nonofo kiate koe. ʻA e tui fakaʻotua, ko e hala fononga ia. Ka mau talamonū atu ʻi he ʻaho ko eni kiate koe. Fononga ʻoku ke kamataʻi he ʻaho ko eni kau maʻa Saimone. Mau kau fakataha pē mo e ngaahi lea kuo ʻi muʻa. Ka tauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke ne faitokonia kimoua ʻi he hala fononga. Ke mau nofo pē ʻo hoko pē ko e poupou. ʻI ai ha ngaahi fiemaʻu, ngaahi meʻa mo tokanga ki ai. ʻUhinga ia ʻemau ʻi heni. Fakaava homau ngaahi loto fale, kau maʻa siʻomau ngaahi fāmili. Fai ai tokoni, koeʻuhi ko e maʻumaʻuluta, nofo he fāmili. Saimone, ʻoku mau ʻofa lahi atu kiate koe, ʻofa lahi mai e fatongia ʻo Lupi kiate koe, nautolu ʻoku ʻikai ke tau kau fakataha heni, kau maʻa siʻi ngaahi tamai, ngaahi ʻeiki maama ʻo Lupi, ʻikai ke tau ʻi heni he ʻaho ko eni. Mau ʻofa atu kiate koe, ʻikai ke mau toe lau ko ha kehe koe, mau talitali mo e loto māfana koe. Loto fale ʻo e fāmili, kau maʻa ʻa e feohi ʻoku tau fai. Taimi tatau pē ʻoku fai e fakamālō lahi atu. ʻĪsope, mālō muʻa e fakakoloa e ʻaho. Mau lave ai, mautolu, mau muimui mai he kiʻi kātoanga ko eni. Tau feʻinasiʻaki ai he ʻaho fakakoloa ko eni. Ka tauange ki he ʻOtua Māfimafi. Koeʻuhi ko e ngaahi tō fatongia kotoa pē, mou fakafua ange mei Kolomoana, ʻo Moanangalo, mautolu mei he kolo tūʻuta, ngaahi lotu mo e hūfekina. Ke ʻi ai ha taimi pehē ni he kahaʻu. Tau felōngoaki fiefia ai neongo e ngaahi faingataʻa fakamāmani lahi, ʻikai ke tau pule pe tuʻutuʻuni ki ai. Ka ʻoku ne hanga pē ʻo ʻomi tau feʻunga ʻi he ʻaho ko eni. Tau fakamoʻoni kotoa pē, ko e palani, ko e fokotuʻutuʻu ʻa e tangata ka naʻe ʻi heni pē ʻa e ʻOtua ke talitali tautolu, tau kau fakataha pē. ʻE fakamoʻoni ko ia, ʻene ʻofa, mo ʻene tauhi ʻoku tau fai. Fakaʻosi pē ʻeku fakamālō ko eni, fakamālō atu kia ʻAnanoni, kau maʻa Sālote, ki he fāmili ʻo Faʻē ʻa Lupi, koeʻuhi ko e fakalāngilangi ʻo e ʻaho ko eni. Nofo pē ʻo fifili pe naʻe anga fēfē ʻemau kau he lau. Makatuʻunga pē koeʻuhi ko e fatongia, fakafatongia kimautolu ngaahi siasi, mau kau ki ai, pea mau lave ai he ʻaho ko eni. Mau ʻilo pē ʻoku ʻikai ke tonu ke mau ʻinasi ai, ka mau lave ai he ngaahi kātoanga, kau maʻa e ʻaho ko eni. Mau fakamālō atu ai, fakafofongaʻi atu ai taʻokete ko eni maʻa kau mai he efiafi ko eni. ʻEtau kiʻi kātoanga ʻoku fakahoko he efiafi ko eni. Taimi tatau pē ʻofa lahi atu ʻe kāingalotu, pīsope, kau maʻa e ngaahi kaungāmeʻa. Maheni kotoa pē ʻoku tau ʻi he malumalu e loto fale ko eni. Koeʻuhi ko e tuku homou taimi ka mou meʻa mai, ke tau kau fakataha ʻi he poupou mo e langomaki ʻi he faʻu fāmili foʻou ʻo e ʻaho ko eni. Ko ia, pehē pē ʻa e kiʻi fakahohaʻa ʻoku fai ʻi he loto māʻulalo moʻoni, ʻoku ou ʻofa lahi atu. Mālō. Fakaʻamu ka tau lava fai loto, ka tali ngataʻanga. Kole pē ke u hūfanga ʻi he taha ʻapa kotoa pē ʻo e ʻaho kātoanga ko eni. Ko e maʻalali ʻo e kovinānite kuo faʻu. Pea ʻave ki he ʻEiki ke ne fakahoko. Pea ʻoku tuʻunga ai e fiefia e moʻui. Ko e kiʻi tālunga ena. Kiʻi fānau, kiʻi fanga ʻuhiki, fai atu ha fakalaulau pisi kiate koe Lupe. Neongo pē ʻene siʻi mo ʻene kihiʻi, kae tuku e vaka kae kau kakau. He tau manite ʻoku mele mo ʻoku mau ʻaku mei motu. Ka ko ʻeku kole fakamolemole atu pē he siʻisiʻi. ʻO kiʻi ivi, ko e tekiteki ʻo e kiʻi tālunga, ko e paʻanga ʻe 2000. Lava mai muʻa Lupe toʻo atu e kiʻi ʻofa ko ena. ʻOku ʻikai ke feʻunga. Kae fakafetaʻi pē muʻa ʻoku kei ʻi ai pē ha kiʻi tēnali ke fakahā atu ʻa e kiʻi ʻofa kiate koe. Tekiteki paʻanga ʻe 2000. Kātaki Lupe toʻo atu e tekiteki ko ena. Kae ʻatā ʻemau tālunga. Ko e kiʻi taʻahine tālunga he ʻaho ni ko e mokopuna lahi ia. Pea ko ia te ne fai ʻemau tālunga. Tā ka mau faiva, ka mau foki mau te fai mau ō. Mālō. Mālie, mālie tālunga. Mālō. ʻOku ou kole pē ke u puke faingamālie ko eni ke u hao ai leva he telia naʻa fakatuku ʻa e kātoanga ʻo e efiafi ni, pea ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai pē ngaahi fakameʻite kei toe mai. ʻOku teʻeki ke fai ʻeku lea, ʻoku ou tomuʻa fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ko e faingamālie kuo ne hanga ʻo fakaʻinasi atu kitautolu ʻo tau aʻu mai ki he feohiʻanga makehe ʻo e fononga ʻoku tau fai pea mei taimi ki ʻitāniti. Pea ʻoku ou tui lahi ʻoku tokolahi ʻiate kitautolu tau kau pē ʻi he ngaahi fakafiefia pehē ni kuo tau aʻusia ʻi he fononga ʻoku tau fai. Kae tuku pē muʻa ke u fai e kiʻi lea nounou ko eni. ʻOku ʻi ai ʻeku kiʻi kaveinga lea te u lea ai he efiafi ni, pea ʻoku ou kole fakamolemole pē ki he haofanga, pehē ki he fāmili foʻou ʻo e efiafi ni, houʻeiki mo haʻa matāpule. Kole fakamolemole ki he kau taulaʻeiki ʻoku nau ʻi heni, pea pehē ki he tangataʻeiki pīsope. Kae ʻomi pē muʻa haʻaku kiʻi taimi nounou maʻaku he efiafi ni, pea ʻoku ou fakamālō lahi ki he MC ʻo e efiafi ni. ʻOku ʻi ai e kiʻi kaveinga te u lea ai ki he ongo meʻa mali he efiafi ni ʻoku pehē hono fakalea: Kai mai, pea ʻoho ke aʻu. Ko e efiafi ni ʻoku ou tangutangutu pē, ʻoku ou tangutuʻanga pea u sio ki he fiefia ʻa e mātanga koeʻuhi ko e faʻu fāmili ʻo e efiafi ni. Pea ʻoku lahilahi pē ʻa e fakafiefia pea mo e ngaahi akonaki ki he tafaʻaki ko ia ʻa Lupi. Neongo ko Lupi ia ko e tafaʻaki ʻaʻaku. Ka ʻi he efiafi ni te u tuku au ke u kaufakiʻi ha hoku tokoua. Saimone. Kamata e kātoanga. Ko hai ʻoku talanoa pea mo hoʻo faʻē? Ko e ʻaho eni ʻo e faʻē. Tangutu pē hoku tangutuʻanga pea fakamaʻumaʻu pē hoku loʻimata. Mo ʻeku fakaʻānau. Ke sio mai ʻi he moaloʻoa mai hoʻo faʻē ke kau he feohi ko ē. Ko e fiefia lahi. Kamakamata faʻu fāmili ko eni, faʻa ʻeva ange mo e kiʻi mātuʻa ko eni ki ʻapi mau feohi, talanoa. Ka ʻoku na faʻa fakapikoʻia kinaua he faʻa fehuʻi. Mone pea mo Lupi, fēfē hoʻomo teuteu ki hoʻomo kātoanga? Ka ko ena tali, maau pē. Maau pē. ʻI he ʻaho ni, ko e hā e fōtunga ʻo e kātoanga he ʻaho ni? Mone, ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu ki hoʻo foʻi. Neongo ko Lupi ia ko hoku tuofefine. Ka ʻoku ou tangutu pē hoku tangutuʻanga mo fakaʻamu. Hangē meʻa ne u maʻu ha koloa ke fakafofongaʻi hoʻo faʻē. Hangē ko e lea naʻe fai ʻanenai, fakaʻānau. Pea hangē mai naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tō mahaki. Kae lava mai hoʻo faʻē pea mo e fāmili ke fai fatongia. Mone, masiva hoku nima ʻoku ke ʻoatu mai. Ko e kiʻi tauʻolunga ko ena toki ʻosi, ko e fuofua taimi eni hoku ʻofefine ke kau ai ha faʻahinga kātoanga. Neongo kei siʻisiʻi hono taʻu, ʻomi pē hoʻomo fakaafe, pea kuo ʻosi mahinoʻi pē ʻe hoku ʻofefine ʻaku e lao homau ʻapi. ʻOku talaange ki ai ko e toki taʻu 80 te ke toki kau ha toʻomatalaʻi ʻakau ha mali. Ka koeʻuhi ko e efiafi ni Mone, ko e tukuange hoku ʻofefine ke haʻu. Hangē ko e lea ʻoku fai he faʻē. Pehē ange mai, ʻe maʻu ha koloa ke fakatatau ʻa e fakakoloa ko ē. Mone, ko e lea pea mo e kaveinga ʻo e efiafi ni, ko e anga pē au ia he haʻu pea mei motu. Ko ʻeku lele mai pea mei motu mamaʻo taha ia ʻi Vavaʻu, mei Humu. Ka ko e mamoiʻanga pē ia ʻa e toutai. Ko ʻemau nofo ʻi motu ko e fakatokangaʻi ʻe he tangataʻeiki ko e nofo pē ʻo ʻai ʻene kiʻi pā fakatele. Talamai ʻe he tangataʻeiki toki ʻalu ange he efiafi ki tahi. Ka ola e toutai ke ke toʻo mai pē mei tahi. Pea ko e taha ia naʻe ʻaho ʻe taha naʻa ku heka ai he vaka, he fakatele, pea ko e taha ia e lea naʻa ku fanongo ai. Lele pē vaka kae toho pē ʻafo. Kae pehē pē tangataʻeiki, kai mai, ʻoho ke aʻu. Mone, ʻi ai e ngaahi ʻaho ʻOku ʻikai ke ola. Ko e ʻaho ko ē ʻoku ola ai e toutai, ʻinasi e fāmili hono kotoa. Kapau te tau fusi ke toe lōloa ange, Mone, naʻe ngaohi koe ʻe hoʻo faʻē, pea ne hanga ʻo teuʻi koe. Pea ne hanga ʻo tukuange koe ʻi he ʻōseni ʻo e fononga. Ke ʻi ai ha taha te ne hanga ʻo keina koe. ʻAho ni, kuo aʻu e feinga naʻa ke fai. Kuo keina e pā naʻe teuʻi ʻaki koe. Pea ʻoua naʻa ngalo e ʻaho ni. ʻOku ou fakatokangaʻi pē mau fakafeohi pea mo Mone, ko ʻene aʻu ko ē ki ʻapi, ʻoku ʻikai ke lava Mone ia ke tangutu maʻu. Pea ʻoku ou fakatokangaʻi ko ʻene ʻi ai pē ʻa Sālote, ʻoku ʻikai pē lava Mone ia tangutu maʻu. Pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā hono ʻuhinga, Mone, ʻalu atu koe ha hala kehe. Efiafi ni, fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi. Mone, pea pehē kiate koe Lupi, ko e fakaʻānaua ia ʻa e ngaahi taulaʻeiki pea mo e fāmili kia kimoua. Ko e teuʻi kimoua ke mo hoko ko e toutai tangata ʻi he fononga ʻoku mo fai. Levele mai malanga, tau tatau atu. Faingamālie ko eni, ko e fakamolemole pē ʻe paasi ange ʻa e maika ki he nautolu ʻoku nau fakakakato ʻa e polokalama he efiafi ni, pea ʻikai ngata ai, ʻa e faingamālie ko eni pea maʻa e ongo meʻa mali ʻo e efiafi ni, ʻe na fai pē ki ʻIo. Ko eni ʻoku ʻi ai e kiʻi fakameʻite ʻe taha, ʻoku ou ʻoange e faingamālie ko eni ki he faʻē ko eni ke ne fakakakato ʻa e fakameʻite ko eni. ʻOku ou kole ki heʻetau DJ, kātaki kapau ʻoku kei tuʻa, kātaki ʻo fononga mai ki heni, mamafa hono totongi ko ē, kātaki ʻo lava mai ki loto ni. Telia naʻa toʻo e vaeua e totongi. Fakaʻatamai mo fakafolofola. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā mo au ke fakahoko atu e kiʻi talangofua ko eni. Lupi, ko e talangofua ko eni, ko e talangofua ho fanga tuongaʻane mo e fanga tokoua. Ka kapau homau loto ke mau ō mai māmani ke foki atu maʻa koe, naʻa ke ʻilo pē ko koe ʻemau pele tuʻu kanoʻimata. Ka ko homau ʻosiʻosinga pē, ko e tekiteki ʻo e ʻaho ni ke ke haʻu ʻo huʻi ko e tola 2000. Pea ko e ʻofa ia maʻa ho fanga tokoua mo ho fanga tuongaʻane. Ko ia pē, Lupi, meʻa mai ʻo huʻi e pale tekiteki ē. Lupi mo Mone. ʻOni. Ko Pili. ʻOku ou kole atu he faingamālie ko eni, ʻoku ou tui pē ko e mahalo kuo tau aʻu, meimei aʻu he tōmui e ngāue he efiafi ni. ʻAho ni foki ʻoku fakamanatu ai e ʻaho ia ʻo e Laione. Pea ʻoku ou kole ki he DJ, nautolu kotoa pē kau Laione ʻoku nau mamata mai he ngaluʻea, ʻa e fasi ko eni maʻa kimoutolu, pea pehē kia kinautolu kotoa pē funga ʻatele ʻoku ne meʻa heni, mou fasi eni. ʻIo. Tuʻa mana moʻui ai. Mālie, mālie. Ko ia, ko ia. Nautolu ʻoku nau mamata mai ē. ʻOku pehē hake pē, pehē anga ke tuku pē ai ʻo kau e palali. Ko ua pere. ʻIo. Mālie, mālie. Ko ua pere. Mālie, mālie. Fakamālō atu ki he DJ, koeʻuhi ko e ʻomi e fasi ko ia. Pea ʻoku ou tui ko kinautolu kotoa pē funga mana moʻui ʻoku nau ngāue pē he efiafi ni. ʻAnge faingamālie ko eni ki he ongo faʻu fāmili foʻou ʻo e efiafi ni. ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku fakaʻamu ke na lea ki ai he efiafi ni, pea ka hili ia, ʻange tau hokohoko atu, ʻoku ou tui pē kuo vave pē ʻetau tāpuni he efiafi ni. Tomuʻa, fakamālō ki he Tamai Hēvani he ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻoku fakakoloa ki heʻeku moʻui ʻo maʻu mai ai e efiafi fakaʻofoʻofa ko eni. Pea tomuʻa fakamālō ki he fāmili, pea pehē ki he fāmili ʻo Lupi, mo e fanga hounga kotoa pē ʻoku lau ki fakalangi ko Maʻaho, hangē ko e lau ʻoku te fiefia noa pē he fili tonu ʻoku te fai he pō ni. Pea ʻoku ou maʻu fakalelei atu kiate kimoutolu kātoa, fakatauange pē ko e kiʻi pakuʻi mā ʻoku lava ke maʻu he efiafi ni, ko ha meʻa ke fakakoloa ai ki hoʻomou ʻofa. Mālō. Ko e ʻuluaki tuku pē ha fakamālō ki he Tamai Hēvani, heʻene foaki koloa maʻa kimaua he ʻaho ko eni. Pea pehē ʻa e fakamālō ki heʻeku ongo mātuʻa, Sālote mo Tēvita, hoʻomou tauhi mo e ʻofa ʻia au. ʻO aʻu mai ki he ʻaho ni. Fakamālō atu. ʻOatu eni mo ha fakamālō ki he ongo faifekau, hoʻomou lava mai he ʻaho ni. Pea pehē foki ki heʻeku fanga faʻē. ʻAlanoni, pehē foki kia Viela mo Painite. Neongo ʻoku ʻikai ke na lava mai mei hoʻomou juror, ʻoku ou ʻoatu ʻa e ʻofa lahi kiate kimoutolu. ʻOatu ha fakamālō makehe maʻa Moli, pehē kia Koloke, Keilini mo Siaosi, Suli, ʻEleni mo Peisi. Mālō hoʻomou lava mai he ʻaho ni mo hoʻomou ʻofa. Pehē kia Lile mo Siaosi, Noni mo Kulisi, pea mo Vili. ʻOatu ha fakamālō makehe maʻa Taku mo ʻAna. Mālō hoʻomou lava mai he ʻaho ni. Pehē kia Lesieli mo Laki. Pehē kia Viula mo Kalo mo I know. ʻOatu ha fakamālō maʻa Fonua, mālō lava mai. Mo e ngaahi maheni kotoa pē. Ko ia pē, mālō. Ko e toe kuo tau siʻi aʻu mai ki he fakatuku e feliʻanga efiafi ni. MC, fakamolemole atu. Kātaki mai muʻa ʻo fakakakato ho fatongia. Kae tau ʻalu fakatuku e efiafi ni. Kole fakamolemole atu pē ki he mātanga, pea pehē kiate kinautolu ʻoku nau meʻa mai he ngaluʻea. Koeʻuhi ko e polokalama e efiafi ni, te tau aʻu pē ki he fakaʻosi ʻēmeni. Ko ia ai MC, fakamolemole fakakakato atu e fatongia. Kole fakamolemole ki he fāmili. Mālō. Fakamālō atu kiate kimoutolu kuo mou meʻa mai he efiafi ni ke fakakakato. ʻOku ou tui pē ngali kuo maau mālie ngaahi polokalama fakafiefia mo e meʻa kotoa ʻo e efiafi ni. Kuo houngaʻia e motuʻa ko eni he faingamālie ko eni kuo toe fakafoki mai. Fai atu e fakamālō kiate kimoutolu kotoa kotoa. Ka ʻoku ʻikai ke u makupusi ke u tapa hingoa naʻa tō ha taha pea ʻalu pē lāunga. Ka ʻoku ou tui pē mahalo ko ʻetau fiemālie kotoa ko e mai ko lava. ʻA ia ʻe pehē, ʻe tonga taimi ko eni, ke u paasi leva ki he pīsope, ke ne ʻalu fakatuku ʻa e polokalama ʻo e efiafi ni. Mālō. ʻE kāinga, ʻoku ou ongoʻi e fiefia lahi ko ʻena ko e faingamālie ko eni kuo ʻomai moʻoku ʻi he efiafi ni. Ka ʻoku ou ongoʻi pē ke u foaki ʻa e toenga ʻo e taimi ki he faifekau ʻoku ʻi heni mo kitautolu ʻi he efiafi ni, ke ne tuku ha koloa mo fakaʻosi ʻetau polokalama. Ko e kiʻi lea ko eni te u fai, te u nounou pē, ko ʻeku tali pē ʻaʻaku ki he fonu ko eni naʻe totolo ki he funga moʻunga. Naʻe ʻikai ke u ako au ki ai. Naʻa ku ʻalu ki he māhina, pea naʻe ʻikai ke u maʻu e māhina. Naʻa ku feinga ki he fetuʻu, naʻe ʻikai ke u maʻu mo ia. Ka naʻe hifo mai ʻa Tama ki he māmani, pea ne ʻave au mo ia ki he moʻunga, makatuʻunga mei ai ʻeku aʻu ki ai. Ko ʻeku ʻofa ʻia Lupi, ʻoku fakalaka ia ʻi he moʻui ko eni, fakalaka ia ʻi he mate, ʻo aʻu ki he funga moʻunga, pea taʻengata e meʻa kotoa. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa te u maʻu mo e foha ko eni. Makatuʻunga pē taha, ʻa ʻema fiefia, ko e ngaahi ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou ʻofa kiate kimoutolu mo houngaʻia, ko e ngaahi ko e talitali lelei kuo fai kiate au, pea mo e toenga ʻo e fanga foha, fanga fefine ko eni. Talamonū kiate kimoua ʻe Mone, kae pehē Fakalupi. ʻOku ou ʻofa kiate kimoutolu hono pē, pehē ki he ongo mātuʻa ko eni, ʻa Lupi, pea mo hono kāinga. Ke ʻa e lelei, tuku e faifekau ke ne tuku ʻetau koloa maʻa kitautolu ʻi he efiafi ko eni. ʻOku ou ʻofa kiate kimoutolu hono kotoa, pea ʻoku ou fai ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kole ke u fakamalumalu atu pē muʻa ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki ʻi he kātoanga mamalu, pea mo fonu fiefia, pea mo fakaʻeiʻeiki, kuo tau ikuna ʻi he ʻaho ko eni. Ka tuku pē muʻa ke u talangofua ki he tangataʻeiki pīsope ʻi he momoi mai ʻo e koloa ko eni. Te ʻinasi ai, ʻoku te fakafetaʻi ai laumālie ki he ʻOtua Māfimafi. Tau tui kotoa pē, ko e fokotuʻutuʻu pē eni ʻa e ʻEiki. Tautolu eni, ngaahi kupu fekauʻaki ʻo e ongo fāmili, fāmili ʻo Saimone, pea pehē ki he fāmili ʻo Lupi, tangataʻeiki pīsope, kāingalotu ʻo e siasi, ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē. Fakafaingamālie kitautolu, tau lava mai he ʻaho ni, ʻe tau fakamoʻoni ki he faʻu ʻo e kovinānite foʻou ko eni. ʻOku tau ongoʻi kotoa pē ʻa e kau mai ʻa e ʻEiki. Taha foki ia ʻo e fuʻu misiteli, fuofua fai mana ʻa hotau ʻEiki. Naʻe ʻikai ke fai ia ʻi ha toe meʻa kehe, naʻe fai pē ia ʻi he kātoanga ʻo e mali. Pea ko hono fakamatala, liliu e vai ko e uaine, ko e ʻīmisi ʻo e fiefia. Pea ko ia ʻi tangataʻeiki pīsope, fai hoʻo fakataulama, pea mo e tuku tāpuaki, pea mo fakahoko e kovinānite, e faʻu fāmili e ʻaho ni. Tau ongoʻi kotoa pē ʻoku langilangi ʻa ʻetau kātoanga. Hangē ko e ngaahi lea māfana kuo tau ongona. Pea hangē mai naʻe tatala ʻa e puipui, pea mo e ngaahi faingataʻa ʻo e ʻaho, kae kātoa mai hotau ngaahi kupu fekauʻaki pea mo e fāmili. Tau tui tautolu mei siʻisiʻi ʻānoa ʻa e fale ni ia. Ka neongo ia, ʻoku heni kotoa pē ʻa honau loto pea mo honau laumālie ke kau fakataha pea mo kitautolu. ʻE Saimone, pehē kia Lupi, ʻikai ke ʻi ai hamau tuʻatamaki ʻe taha. Ongo fāmili fakatouʻosi, pea mo e tangataʻeiki pīsope, ki he fononga ko ia ʻoku ʻamanaki ke mo kamata, kamata ʻi he ʻaho ni. Ko e husepāniti pea mo e uaifi kimoua, ko moua ʻa e falalaʻanga, pea mo e kamataʻanga ʻo e sōsaieti foʻou. Ko e sōsaieti ʻoku ʻafio ʻa e ʻEiki ʻi hoʻomou fononga ko ia ʻoku fai. ʻOku ou fokoutua pē hoku kiʻi fokoutuaʻanga, pea u mamata atu ki he papa ko ē kātoanga mali ʻaho ni. Pea ʻoku ou fifili pe ko e hā ʻoku ou nofo ai ʻo fakahangatonu atu ki he hingoa Saimone. Pea ko e meʻa pē ʻoku hā mai kiate au, he ko ʻene lea ia. Ko Saimone koe, ko Maka koe. Pea ʻi he maka ni ʻe langa ai hoku siasi. ʻOatu e talamonū kiate kimoua. Fononga ko ē ʻoku mo fai, ʻikai ke ʻi ai hamau tuʻatamaki ʻe taha. Meʻa heni e tangataʻeiki pīsope, pea mo e kāingalotu, ʻe fai poupou kiate kimoua. Pea ʻoku tuʻu tafaʻaki pē foki ʻa e fāmili. Taha foki e koloa ʻo e ʻaho ni, pea fakamolemole pē fāmili ʻo Saimone. Koloaʻia ʻaupito e kātoanga ʻo e ʻaho ni kei meʻa ʻa ʻAlanoni ʻi he kātoanga ʻo e ʻaho ni. Siʻisiʻi ʻaupito ʻetau ngaahi kātoanga ke tau kei maʻu ʻa e koloa ʻo e kau ui pē foki e niʻihi ko e kau toulekeleka. Ka ʻoku mau ui ko e kau vaʻuvaʻu. Ko kinautolu kuo nau aʻusia ʻa e ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻo e fonongaʻanga ko ē ʻo taimi. ʻOku tau tui kotoa pē, tau fakamoʻoni. Mataʻikoloa ia ʻo e ʻaho ni, meʻa mai ʻa ʻAlanoni, fakakakato ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ni. Mahino ʻoku meʻa atu e tangataʻeiki faifekau, ko ia ko e fatongia ʻo e fonua pea mo e lotu. Ka ko ia ʻAlanoni, ʻoku ʻikai ke mau moʻua ha lea, fakafofonga atu e fakamālō kiate koe. ʻOku ke kei maʻu faingamālie ke fakakoloa ʻa e ngaahi makapuna pea mo e fānau. Ka moʻoni pē ʻa e lea ia ko ē naʻe fai ʻe he ngaahi tokoua ʻo Siosefea, Siosefea. Naʻe ʻi ai pē hono ʻuhinga hoʻo muʻomuʻa mai, ko ia ʻi ai e kau muiaki mai. Ko ia ʻAlanoni kae ʻumaʻā kimoutolu, pehē ki he ʻulumotuʻa, fāmili ʻo Saimone, hoko hoʻomou muʻomuʻa mai ki he fonua ko eni, ko ia ʻi ai e muiaki mai, ka ko eni ko ʻetau fānau eni, kuo nau ʻaunofo mai ki he fonua ni, ke tau fokoutua, ka naʻe ʻi ai ʻa kimoutolu naʻe muʻomuʻa mai, ke fai hono talatalaifale kitautolu, ko ia ko e fononga ko ia ʻoku tau fai. Kole pē muʻa ke fakaʻosi ʻaki ʻetau kātoanga ʻo e ʻaho ni, tau hiva pē, fasi pē taha. Ke tau fasi fakafonua, ʻEiki ko e ʻofa ʻaʻau, 114 himi. ʻEiki ko e ʻofa ʻaʻau, ko e moana loloto, pea ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia, pea kuo ʻufiʻufi ʻa ʻeku kovi kotoa pē. Kole pē ki ha punake, hua mai e hiva ko ia, tau hiva ai, fakaʻosi ʻetau kātoanga ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻafifio kuo līʻoa, kuo ʻosi mai ʻa langi. Ko e uho ʻo Sātai kuo ʻai kakano he tangata. Ke fakafoki ʻa e tangata ki ʻapi. Ke ʻinasi ʻa e tangata ʻi he ʻīmisi fakaʻotua. Naʻa ke fokotuʻutuʻu pea mo ngaohi kimautolu ki ai. ʻOtua, ʻoku mau ʻi heni he kātoanga ʻo e ʻaho ni. He kātoanga pē ia ʻa e ʻAfiona. He ko hoʻo fokotuʻutuʻu ia. Mātā ʻe he tangata ʻa e uho ʻo e ʻAfiona ko e ʻofa. Pea ko e feʻofaʻaki ē kuo fai. Saimone, kae ʻumaʻā Lupi. Fai hono silaʻi he kovinānite he tangataʻeiki pīsope. Pea ʻoku mau ʻi heni pea mo e ngaahi kupu fekauʻaki. E fāmili, e ngaahi maheni. Pea mo e kāinga kotoa pē. Ke mau fakamoʻoni ki he kovinānite ko eni. He ʻao ʻo e fuʻu kakai tokolahi ni. Pea mo e siasi. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi atu. Saame ʻoku fakaʻosi ʻaki e kātoanga ko eni. Talanoa pē ia ki he ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku hangē ha moana. ʻIkai ke mau ʻiloa ʻa hono ngataʻanga. Pea ʻoku lahi feʻunga ʻa e ʻofa ko ia. Ke ne hanga ʻo ʻoʻofa kimautolu ki ai. Ko ʻemau ʻānau melie ia. ʻA e ʻofa ʻikai hano takele ko ia. ʻIkai ke ʻi ai hano ngataʻanga. Ko ia ia ʻa e kanoloto e fāmili, Saimone kae ʻumaʻā Lupi. He moʻoni ʻa hoʻo fakahinohino, ka mou ka maʻu ha mafai ke fai ha ngāue lahi. Ka mou ka maʻu ha meʻa ke fakahā ia ke fakafōtunga ʻoʻoku ko e ʻOtua. Kae mole ʻiate kimautolu ʻa e ʻofa ko ia. Pea ʻoku hangē pē ha semipale tatau. Ko e muʻa ʻe ʻOtua, ko eni ʻa e ʻofa. Naʻe feʻofaʻaki ʻa e kakau ʻi he kuohili, ka kuo taulanga ʻo tūʻuta ʻi fonua. Silaʻi atu ia ʻe ʻOtua, feilaulau kuo fai ʻe ho ʻAlo ko Kalaisi. pea ke fakamonūʻia, pea ke fai tāpuekina. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakamālō kiate koe, ko eni kuo mau kau ʻi he kātoanga fakaʻeiki, fakaʻotua, mau fiefia ai. Ka ʻoku mau hanga atu ʻOtua ki hoʻo ʻAfio, laveʻi nei ʻa kinautolu naʻe fai e feilaulau, kinautolu naʻe fai e kalusefai, koeʻuhi ko e kātoanga ʻo e ʻaho ni. ʻOtua ē, ʻoku mau tautapa atu ki he ʻAfiona, ko ia ko ho ivi māfimafi, ke fai tāpuekina ange muʻa kinautolu. ʻA siʻi ngaahi feilaulau kotoa pē pea mo e ngaahi ongosia, tuku pē muʻa ke fakafiemālie ʻe he ʻAfiona. ʻOua muʻa naʻa tuku ke masiva, kae fakafonu ange ngaahi ʻaiʻanga koloa kotoa pē, kuo vaevae mei ai e ngaahi ʻofa, koeʻuhi ke lava e kātoanga fakaʻotua e ʻaho ni. Mau fakafetaʻi lahi atu ʻOtua, ko ia ko e tangataʻeiki pīsope. Pea ʻoku mau fakamoʻoni, teʻeki ke hala ha toʻutangata ia, pea mo ha kuonga, ʻe ʻikai ke ʻi ai hano kau taulaʻeiki, ke kei fakamahino ʻoku kei ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi homau lotolotonga. ʻA e ngāue ʻoku ne fai, mo ʻamanaki ke hokohoko atu, ʻa e tuʻu tafaʻaki ke poupou ki he fāmili foʻou ko eni, ki hono fāmili kae ʻumaʻā e kāingalotu. ʻOtua ē, ke ke kei ʻafio tuʻu maʻu ʻi ho tamaioʻeiki. Pea Tamai, ʻoku ʻamanaki ē ke mau liliu atu ki homau ngaahi fokoutuaʻanga takitaha. ʻEiki ʻOtua, tuku pē muʻa ke ke fakafoki hao kimautolu ki homau fokoutuaʻanga. Saimone, kae ʻumaʻā Lupi, pea mo e kahaʻu ʻo ʻena fononga, ke tākaua pē pea mo e ʻAfiona. Maʻu atu ā kimautolu ki ho nima māfimafi, pea ke fai homau fakamonūʻia. ʻAfio tuʻu maʻu ai pē ko homau ʻOtua, ka mau nofo atu ko hoʻo fānau. Ko ʻemau lotu ia pea mo e hū ʻoku hake atu, ʻia Kalaisi Sīsū pē ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai pea mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofoʻia kotoa pē ia kitautolu ʻi he lolotonga ni, ʻo na hili, kae fai ai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.